Na only him dey now. Ah! They don kill the driver. Yeah, yeah, yeah. If they get, they are abandoned. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. And welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, we don come back again. I tell una say how things dey go, how matter dey play for Nigeria. I dey to bring come una doorstep una see how the things dey unfold. Without wasting much of una time, I go wan make we discuss about wetin dey go on for Nigeria. Guys, no be small thing o. Guys, I go wan play video for una, make una see wetin dey happen for Nigeria. Shey una see wetin Ned Nwoko talk? Wey that man talk say make dem allow people dey go kpaka. Dem feel say that man no know wetin he dey talk. Guys, make I give una time, make una watch video. Make una see wetin happen to these people wey kidnapper just, like, see, oh God, I go read Ned Nwoko write up. I go read am for una, make una see wetin this man talk. This man dey let Nigeria government know say allow Nigeria citizens make dem dey go kpaka, but Nigeria government no wan allow the citizens dey go all these things, but they allow all these kidnappers, all these Fulani herdsmen dey go all these things wey dey give people RIP. Guys, abeg, take your time, watch this video. Then we dey come put our own take for this issue. See, enough is enough. Nigeria is going down, but the government are acting as if they don't know. Watch, then we come back. Please do me a favor, share this video, I beg you. The guy wan turn. Maybe he dey come from Lagos. I don't know where he dey come from. No, he dey come from Lagos. All of us eat for that place now. All of us eat there. See this small girl now. Eh? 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 Okay, they comot the father. Yeah, yeah. Okay, for inside this bus. Na only him dey now. Ah! They don kill the driver. Yeah, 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 yeah. If they get, they are abandoned. We don even come now, dem come this way. But concern is this small girl first. Yes. My concern, why the driver? The driver is dead now. Look at the driver on the steering. Na the driver be that. See the driver. See the driver. See the driver. Just kill am. See o, see kidnapper o. See person o, see kidnapper. Money no dey, na im we pay for this one. Abeg, this security, this we don dey go, make we move. They are moving now. Oya, make una go. Where motor? Oga, oga, make we dey go, make we dey go. See, kidnapper, kidnapper o. Yeah. Come on. Where our motor? Where our motor? Eh? Come, come, come. Where the motor? Una watch this video, una see wetin happen. This is what Ned Nwoko is telling Nigeria government. Allow these people make dem hold weapons just in case kidnap wan come, you know, threaten them for road. If na one of these, for example, now say the driver get kpaka or any of these passengers get kpaka, all these kidnappers no fit, see, they no go fit dey enter their motor say they wan come carry them now. But because they know say Nigeria citizens, government restrict them not to hold this thing. That is why you see this kidnapping of a thing keep increasing every day. Now see wetin happen for inside this bus now. They give the driver RIP. They leave that small girl. They pack the rest people comot. Before una go know now, na ransom dem go start to dey ask for, say, oya, una come begin dey bail una people. For a country like Nigeria, this kind thing dey happen and the government dey say make the citizens no kpaka. Wetin dey sup? Make una see wetin Ned Nwoko write. Just see wetin Ned Nwoko write. This man don first talk this thing before o. Hear wetin Ned Nwoko write. He say, this was reported to have happened to GUO yesterday. They have RIP the driver, left the small girl there and kidnapped all the passengers. This is the reason for the law of self-defense. If the driver had a gun or any of the passenger, the kidnapper wouldn't certainly have their way. The only thing they have that good and law-abiding citizens don't have any guns. The passengers might never be rescued, and just imagine the poor little girl who will be traumatized for life. Shey una see wetin dey happen? Shey una see wetin dey happen? For una mind, the government no know wetin dey happen. Una believe say the government wan give? See, the government know say once the citizens kpaka, see, business don go down. Because all those kidnappers, believe me you, once they know say citizens get kpaka, they no fear. See, they go dey fear say, ah, they don't know if these people wey they wan go meet now, that they get gun or not. Fear go dey catch them, wan go harass people. But just because they know now say these people, government no grant them make they hold this thing. That's why you now just imagine bus wey dey come from Lagos to Benin. No, imagine they carry them give the RIP. Wetin dey sup? Wetin dey play for that country, Nigeria? They no wan fix this insecurity problem, and they come here come dey threaten innocent citizens for social media. Wetin dey happen, for Christ's sake? Bola Ahmed Tinubu, what is your problem? Fix this insecurity problem. The people are going. See, Nigeria is going down, for Christ's sake. People are dying, Bola Ahmed Tinubu. People are not safe in that country. Do something. This kidnapping is taking. See, e dey tear the country apart. This thing dey tear the country apart. Me, I no know why this government just free reluctant allow these people to dey, you know, dey multiply every blessed day. And our soldier go come outside come dey talk say na so they give the RIP, na so they give bandits. How many bandits una give RIP? This one wey una see for media now, we go still post am now. Una come still talk say una wan regulate social media. Wey be say things no right for the country, we go dey post am. Una go dey talk say una wan regulate social media. Una even well for head sef? Una well for head to start with? No, I don't get it. Una well for head? No, make una let us know now if una well for head. Una wan regulate social media with all the mess wey dey happen for the country wey we dey bring out. Now una want to regulate the social media. Regulate the country. Allow this country to have peace. Nigeria government, make una let Nigeria get peace, for Christ's sake. It's getting out of hand, for real. This whole thing is getting out of hand. You all need to do something about it. Do something about it, for Christ's sake. Like, what's the problem? The citizens have no peace. They are not safe. Going home na problem. They comot for house na problem. They go dey inside the house na problem. What is the problem with this government, for Christ's sake? Bola Ahmed Tinubu, your government is the worst government in Nigeria. Your government is the worst government in Nigeria. You are threatening Nigerian citizens. See, una go threaten, una go tire. As far as say Nigeria na our country, we will continue to dey talk, and we will continue to put an end to every bad government in that country. Una need to know this. And see, we no go give una time una take rest for that country, Nigeria. As far as say the citizens no get peace, the government no go get peace. As far as say Nigeria citizens don't have peace, Nigeria government no go get peace. Every blessed day, one story. It's so crazy, for real. It's crazy, man. This is crazy. Just see that little girl. She will be traumatized in the rest of her life. That little girl will be traumatized in the rest of her life. See wetin dem dey go through for the country. See wetin, no, you come tell me say Bola Ahmed, if you wan go watch ball today, you wan go carry watch ball today when your country dey for big mess. You want to go and watch football. You need to be ashamed. Shame on you, Bola Ahmed Tinubu. Shame on you. Shame on you, Bola Ahmed Tinubu. Shame on you. Your government is the worst government in Nigeria. Your government is the worst government in Nigeria. Femi Gbajabiamila. You see wetin dey happen? You never come discuss about am. You never tweet about am. But you are tweeting about social media. You want to regulate, or anybody that criticize Bola Ahmed Tinubu, they are risking 3 years imprisonment. Make una just dey play. Make una dey play. But we dey tell una say, man, una no go get peace for that country, Nigeria. We go make sure say we torment una reach the ending. Una no go get peace for Nigeria. That's how we end this video. Please help me to share this video. You see videos like this, I beg una make una dey share am. I understand say many of una for dey talk, but because of the fear wey dey the country, that's why many of una no like to speak am, because make dem no come go arrest una for wetin be say yes, una wan take talk, take save the country before, but dem go come go catch una put. But if you no fit talk, when you see this one, please help us share am out. I beg you. Share am out, make the world see wetin dey happen. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.